Fait ما حاجش بال adresse IP نتاع ال passerelle، هو حاجتي بال adresse MAC نتاعها، فهمتوا ولا؟ يعني في مش باش تعمل بال adresse IP نتاعها، mais j'ai besoin de l'adresse MAC. Et pour obtenir l'adresse MAC, il faut avoir, donc on diffuse l'adresse IP ou l'adresse IP بال ARP, je peux obtenir son adresse MAC. فهمتوا ولا؟ مسيو بلي connexion قصت، تنجم تعاود اش قلت بالضبط؟ Donc يعني وقت انا حكيت لكم ثم هوني حتى واحد مثلا يقول لي علاش je dois configurer ولا mettre l'adresse IP فاش قام نحط في passerelle par défaut، ولا فاش تصلح ال passerelle par défaut. ريتو l'écran ولا؟ في ال configuration tu dois mettre l'adresse IP de la passerelle par défaut. هي en fait l'adresse, انا j'ai pas réellement besoin directement de l'adresse IP de la passerelle par défaut, mais j'ai besoin de son adresse MAC. يعني finalement راني حاجتي بال adresse MAC. اي حاجه، اي destination نتاعي باش نعطيها لل passerelle، فهمتوا ولا؟ اي adresse IP مش موجوده على ال réseau نتاعي باش نعطيها لل passerelle. كيفاش باش نعطيها لها؟ باش نعطيها لها وقت نجي نعمر ال trame. Lorsque je vais remplir le trame indirectement باش نحط l'adresse MAC نتاع ال passerelle par défaut في. Donc وقت تبدا هوني malheureusement الاولاد، الله غالب، يعني l'enseignement à distance، وقت عندك adresse IP destination ماهيش في ال réseau نتاعك، تجي automatiquement في ال champ نتاع ال trame، في l'en-tête نتاع ال trame، تحط l'adresse MAC destination هي l'adresse MAC نتاع ال passerelle par défaut، فهمنا ولا؟ Comme ça مطمئن اللي هي ال trame مش تخرج من ال réseau، ال paquet مش يخرج من ال réseau اللي انت فيه باش تمشي ل d'autres réseaux، فهمنا ولا؟ ايوه. Les enfants، فهمتوا ولا؟ يا محمد عيادي اللي سالتني تو. هاي. فهمتوا ولا ما فهمتش؟ فهمت هاي. ليه كان نجم تعاود لنا؟ هاي نعاود لكم. باهي. باهي، الساعة أعطيني سؤال باش نجم نبني عليه ال réponse نتاعي. يا إيمان. علاش نحتاج ال passerelle par défaut؟ هاي ياسر. تحتاج ال passerelle par défaut خاطر انت regardez تسمع فيها؟ الو. بكري قص الصوت. اي mauvaise manipulation مني، لا غالب، je suis un peu fatigué. باهي، regardez، ركزوا معايا في ال diapo هذا. Donc انتم عندكم deux configurations possibles، يعني في اي connexion de type IP عندكم deux configurations، يا اما l'adresse IP تكون في نفس ال réseau وانت l'expéditeur وال destinataire يكونوا في نفس ال réseau كيما في ال config هذايا، واضح ولا؟ Donc نكملوا نعملوا على رواحنا. Donc ال destination هنا في ال trame des en-têtes نتاع ال trame تحط adresse MAC source A A A وال adresse نتاع ال serveur MAC، l'adresse MAC هي C C C C. يا ايمان متفاهمين؟ واضح. باهي مادام واضح. باهي وقت ال serveur يعني ال FTP بعيد عليا ماهوش نفس ال réseau كيما توا 172 وانت l'adresse نتاعك هو normalement 192 168، je peux pas يعني ما نجمش نقول شنو l'adresse IP خاطر راهو هوني لازم الماسك باش تعرف l'adresse réseau قداه بالضبط، من غير masque je peux pas te prononcer. Donc bref عندك l'adresse MAC نتاعك، donc انا certainement هوني l'adresse IP destination بعيده مش في نفس ال réseau. Donc انا l'objectif نتاعي نوصل ال paquet اللي في وسط ال trame، ال paquet نحكيو على ال paquet، نوصل ال paquet لل routeur R1 اللي اول routeur adjacent لل réseau نتاعي. ومن بعد الروتور يدبر راسو، il va chercher, il va acheminer l'information jusqu'à destination. واضح ولا؟ اي، فهمتها. كيفاش باش نوصل انا ال paquet لل routeur؟ بال table de routage معناها أقرب. لا لا، كيفاش باش نوصل ال paquet لل routeur؟ مازلنا ما وصلناش لل table de routage. بال adresse MAC نتاع ال routeur. Voilà, donc نجي في ال trame نحط l'adresse MAC نتاع الروتور ولا نتاع ال passerelle par défaut اللي هي 1 1 1. ريتها ولا؟ هذيك la suite de 1. Donc بعبارة اوضح، كيفاش باش نلقاها انا ال 1 1 1؟ Donc لازم تكون عندي ال passerelle par défaut, je dois être configuré في mon PC. Donc انا نعرف ال passerelle par défaut, voilà. Donc هو ال programme ولا l'algorithme باش يقول if adresse IP destination in the same, donc dans le même réseau dans le même réseau que mon PC, donc l'adresse MAC, je dois chercher, lancer l'ARP ونحط l'adresse MAC باش نلقى l'adresse MAC نتاع ولا ن consulte ال table MAC ولا je fais. تو ما عنديش تابلو باش نكتبه لكم l'algorithme. Sinon اذا مش في نفس ال réseau، donc نمشي لل passerelle par défaut، ناخذ l'adresse MAC نتاعها نتاع ال passerelle ونحط l'adresse MAC في ال champ كيما توا هنا، و comme ça j'en suis sûr ال paquet خلط لل routeur وال routeur il va se débrouiller il va rechercher le chemin. فهمنا ولا؟ Donc مساك ال paquet يخلط للروتور، بعد ما نجموش نحن ن contrôler، وهذاك علاش. لا لا، كيفاش قامت contrôler فيه؟ معناها ما يظهرناش في ال Wireshark l'adresse MAC نتاع ال serveur الحق، معناها الاصلاني تاع الجوجل. لا، انت Wireshark ما عندناش عليه contrôle كيك. لا، mais bien sûr ما عندكش عليه. انت Wireshark راهو حدوده هو ال réseau نتاعك، il peut sniffer uniquement. هو malheureusement لو كان جيتو في classe راهو عملنا جو، فهمت كيفاش؟ ونفيقوا بشكون قاعد يعمل هكا. L'essentiel يعني هو Wireshark الحدود نتاعو le domaine de diffusion نتاعك، c'est le domaine de diffusion، يعني انت وين موجود، يعني ال réseau local انت فيك. ها Wireshark peut pas aller trop loin, bien sûr. فيقوا بيه يعمل في شنو؟ يعني tu peux sniffer le trafic مثلا، surtout اذا عندك، اذا tu peux sniffer le trafic مثلا، اذا عندك tu peux connaître le trafic نتاع العباد الكل. هذا تنجم تعرفوا على شنو site تدخل. اي، اذا يكون hub، اي. OK, merci. في l'INSAT فما des hubs, donc du coup الجماعه فاتت اصحابكم في l'INSAT ولا شنو يبدا على بعضه وي capture ال trafic الكل. Ceci dit، وقت واحد مثلا يعمل ي lancer ARP تشوفها l'ARP، خاطر مش يخلط لك message de diffusion. فهمنا ولا؟ باهي، no problème. Donc juste المره اللي فاتت يا جماعه قلت لكم على الفازه، ما نسيتش نقولها لكم، تنجموا زاد تعرفوا هذايا. Donc CMD تنجموا تعملوه capture trafic، اعملوا tracert google.com. شوفوا l'écran تاعي. هذه تعطيك les routeurs. شوف في ال diapo. اي، مازلنا في ال diapo. واحد من هذا مازال تشوف في ال diapo. اي، في ال diapo تا. عملت لك ال partage. جربوها، عملوها الفازه قبل ايش تعمل. Bien sûr في Linux تولي اسمها traceroute. مسيو، مش جربناها هذه قبل تتعدى بال اي، جربها مالا بال est-ce que بابا بروتوكول تخدم ترى. OK. فهمت تو ال Wireshark واش يصلح ولا وين؟ هذاك الانسان ولا قال لي قاعدين نعملوا ولا روح؟ انت déjà Wireshark tu peux connaître، تعمل des investigations, tu comprends comment ça fonctionne, le protocole, comment ça fonctionne. يعني Wireshark كيما يقولوا معاون الخدمه. Donc un, donc انت si vous faites du networking, يعني parmi les ABC, كيما واحد بناي, donc عنده طرقه ولا ملعقة باش يخدم مع الروح ولا ميزان ما. فهمتي يا انيسة ولا؟ Wireshark parmi les outils يعني ال fondamental de chez les fondamentaux. مسيو بالله, comme les adresses IP نتاع شنو بالضبط؟ نتاع Voilà, هذوكم les routeurs يتعدى بيه. اه OK باهي. Les différents routeurs يستعمل ICMP tracert زاده. مسيو. TCP monsieur, tcpdump نتاع Linux هي powerful اكثر من shark, powerful اكثر من shark normalement. شنو هي؟ tcpdump نتاع Linux. راهي tcpdump commande, راهي مش interface graphique, attention. Commande ما تسكرش في Linux, هي مش تكون متى powerful اكثر من shark ولا équivalent ولا كيفاش؟ tcpdump يعني اذا انت عندك تحب تسكريبتي حاجه, فهمت معناتها سكريبتي حاجة ولا؟ تسكريبتي ما تعطي commande. اي, يعني مش تعمل مثلا un programme فيه des scripts. باهي هاي. يعني un ensemble de commandes, مثلا اللي تحب تعمل مثلا un algorithme de script ولا, فهمت كيفاش؟ Donc tu peux lancer هذا, يعني tu peux مثلا تاجوتي في سكريبت, يعني يافيشي لك. Par contre في Wireshark ما تنجمش سكريبتي, فهمت ولا؟ ولا مثلا عندك un code Python ولا حاجه, تنجم تعيط commande Linux تخدمها من, فهمت كيفاش؟ فهمتك. Par contre Wireshark ما تنجمش تحلو. هو صح, هو ذاك déjà مانيش فاهم علاش ال Windows ما يعملوش مثلا فيهم الفازات هذوما نتاع Linux, علاش متاع ثم مش الكل, تنجموا تدخلوا PowerShell هكا يعطي فازات. PowerShell هذا اذا تتعلموا به راه قايل على الاخر. Windows PowerShell اسمه. Bon, c'est pas comme Linux, mais ça ressemble un peu. Hein, tu peux gérer le système par des commandes. جربوها, اسمه PowerShell, تنجم تعملوا des scripts وتنجم تعملوا فازات. قريتوها؟ Oui. اللي يحب يعمل l'administration, tu peux le faire بال PowerShell. به l'essentiel, وقت انت باش تعمل tcpdump تسجل ال fichier ال capture اسمه pcap. شدوها الكلمة ديما نستعملوها, pcap. Déjà انتوما او في ال Windows تستعملوا WinPcap, يعني l'enregistrement تاع ال fichier اسمه pcap. تستعملوا مثلا WinPcap, تعمل مثلا interface logicielle ولا حاجه, مثلا في Java اسمه jpcap, في ال Python ما نعرفش خاطر ما عادش نديفلوبي, donc في ال Python j'ai oublié, mais تلقاهم les commandes مثلا في Windows, tout ce qui est outil développement Windows, يعني .NET ولا حاجه, ال bibliothèque اسمها WinPcap. بال Java مثلا ça s'appelle jpcap. به كملنا ولا؟ Monsieur, TP اللي من بعده كيفاه؟ شنو؟ ما في شيء, TP اللي من بعده نحل ال fichier هاكا موجود. Donc هو Windows شو اسمه هذا Cisco Packet Tracer, c'est un outil de simulation à événement discret, يعني مش كيما MATLAB ولا, c'est une simulation الاخرى نعرف شو اسمه, simulation continue ولا هذا ça s'appelle يعني simulation réseau ولا simulation à événement discret, يعني par événement. يعني bon, تحب لي ساعتين ثلاثة باش نفسر لك مش معناتها simulation à événement discret. Bref, donc ال capture ريتوها وين تلقاوها ال capture؟ ولا تنزلوا على هذه simulation real time. شوف في l'écran ولا؟ يعني سوينا روحت ولا كيفاش؟ هاني هوني مسيو. باهي, donc عندكم ال real time وعندكم هنا شو اسمه ريتو كرونومتر هكا, كل phase نتاع كرونومتر ولا ال bouton فيها شو اسمه event list, liste des événements. Donc اذا تحبوا تكابتوريو ال trafic هاكي auto capture play وكل شيء capture, هذوكم اللي يحكي عليهم. نمشيو تو لل ordinateur نتاعنا، نكليكيو عليه، ثم desktop يا ايمان، ترى نقول لك اعطيني l'adresse IP نتاعك، تنجم تطلعها ولا؟ Donc انا مثلا نحب نطلع l'adresse IP، شبيه ما تحلش هذايا؟ لا مش هذه حاجتي بها، نحب commande رام اعمل له ipconfig، ريتوه ولا؟ هاك l'adresse نتاعي هي 192 168 1.1، ريتوها ال IP واحدة، خلينا نعمل له ipconfig /all، voilà. ال passerelle par défaut DNS server 254. تابعوا فيا ولا؟ اي نتابعوا فيك. serveur web كيف كيف نجم نعمل له serveur web، نجمو نعملوه ipconfig، نشوفوا l'adresse نتاعو قداه. OK .1.254. هات خلينا نجرب، نجم نعمل ping، راهو هذا quelques années التالي ما كانش موجود، تنجم تعمل برشا فازات في ال Packet Tracer. 268.1.1 ping l'ordinateur يبينغي ولا شبيه رزين هذا؟ ما يمشيش. جرب 5 5. ما عادش فيها باش تمشي، نشوفوها ما عادش مشات. باهي web browser ريتو ولا مش تستعملوه من بعد؟ Donc ال web browser مش تحطوا l'adresse تاع ال serveur bien sûr، وقت تبداو stop stop go ainsi de suite. هذاك اش تحققوا انتم pour le moment. Bon ثما d'autres fonctionnalités ما تحققولهمش، mais pour le moment vous aurez besoin uniquement de ça. تحب تصنع traffic generator، هذا موجود traffic generator، هاك تصنع ال trafic باش تشوف qu'est-ce comment ça fonctionne، VPN ainsi de suite، IP configuration. Donc هذا ال serveur web، ال client هاكا موجود، خلينا ندير هذيك بعد بالله شوفها لي علاش ما مشيتليش. فاهمين باش تعملوا ولا؟ هذاك l'interface باش تكابتوري ال trafic، auto capture وتشوفوا واضحة؟ الو؟ شو؟ نعم. شو اللي قصدت عليك؟ شو جربت تو في ال URL، دخلت تبعت شوية TP معناها، وبعثت message لل serveur ورجعني message لل client web، normalement يافيشي لايا معناها حكاية غاديكا. اي شيء يطلع لك يقول لك راه c'est l'interface. اي monsieur normalement معناها فما حكاية affichée غاديك، خاطر ما طلع لي حتى شيء، معناها وصل ال message وطلعوا معناها حاجة على جنب هيكم، ومسيو ما بقى affichage نتاع حتى شيء. بركة بركة pour vérifier. باهي شكون اخر جرب؟ عملت www.osi.local يا اي مسيو، عملت هكاك وبعثت وعملت forward معناها كل سرعت فيها ووصل ال message ça y est ورجع لي معناها لل اي وال capture، اما ما وقعش affichage معناها نتاع، ما فهمتش est-ce que عملت حاجه غلطه ولا ما ولا هاكا c'est bon. قال لي مشى ريتو ولا web server. شنو هي ما طلعتش؟ شنو هي؟ يبقى هيك ما فهمتش جملة أنا. يعني ما طلعتلكش web server you have successfully. لا نكتب هكاكا معناها وبعثت كل شيء، عملت كل شيء، ما وقعش لا affichage نتاع حتى شيء. عليه؟ والله ما ندري مسيو. تلقاها requête مازالت ما وصلتش. ايه اللي عملت forward انا رجعت ça y est ال client web. ماشي كي بدا ثما des problèmes في ال requête معناها est-ce que يخرج لك l'erreur du problème هوني في ال Packet Tracer؟ هذيك ما نعرفش، ما جربتش نختار. Genre que les codes HTTP ذوكم. لا هو مش هتنفع. Les codes d'erreur في بالي ما يخرجش، خاطر déjà ما خرج شيء، ما تعدلش ما تعدلش، نعاود. ما ال 404 و 403 واحد ما هذوكم اي ما حتى succès en principe يخرجك 200 حاجه هكا ولا 100 معناها. ما est-ce que يخرج les codes هذوكم ولا parce que يخدم بال HTTP؟ خاطر ساعات نجمو نكونو عندنا مشاكل معناها. استنى انت كيما توا ما عادش عملته ما عادش يمشي، استنى خلينا نعاود نحلو. اي شنو هي المشكل مثلا؟ لا لا je sais pas، peut-être paste go ما عادش تحب تحل، ماش بلانتيتو، خلينا نعاود نسكر فيه. No. باهي c'est bon عملتوها هذه انتم l'étape؟ الو voilà هاكا رجعنا سكروا عاود حلو كان تبون. Bon, il faut dire راهو c'est pas très très performant، مش معناتها très performant خاطر باللي راهو يخدم simulateur باش تخدم navigateur web و simulateur و CMD في وسط Packet Tracer. الو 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 الو. Oui, monsieur. Allez-y, donc vous allez faire le TP. Hein. ما في شيء، donc باش تعملوا l'analyse وتشوفوا ال trafic capturé. Hein. Donc simulation mode du tout هوني simulation event list هاكو تزيدوها باش تزيدوا على ال event list. D'accord. زيدوها ولا؟ الشباب الاولاد موجودين ولا ils ont quitté ولا كيفاش؟ باهي. شو نتبعوا معاك انا نتبع. Il faut mettre شو اسمه la main dans la pâte، يعني باش تعجن انت توا. شكون هذه ايمان؟ نادية. نادية اي نادية توا il faut mettre. Oui, regardez, vous êtes encore مازلتوا كيف حطيتوا ساقيكم في ال domaine نتاع ال RT ولا في ال IT. Donc راهو il faut avoir la curiosité de voir de découvrir les choses et de retenir. Ça c'est très important. يعني d'ailleurs ce qui fait la différence ما بين ingénieur و ingénieur c'est la mémoire et la vitesse d'exécution. فهمتوني وما فهمتونيش؟ D'ailleurs قريتو برشا maths واحد peut-être c'est pour développer des capacités intellectuelles باش تعملوهم و utiliser تستعملوا d'autres capacités باش يظهروا من بعد، اللي هي مثلا la mémoire. مثلا وقت واحد ingénieur c'est très très important باش يكابتي les mémoires. ولا ما تبش contre الحكايه هذه؟ لا مسيو صحيح كلامك، اما ساعات ياسر des informations يهبطوا. لا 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 خاطر تعرف عليه مازلتوا stressés، بعد تقول لي بريته وتشوفوا خاطر حاسسكم ال tension نتاع ال concours والحكايه هذيا. Il y a d'autres paramètres اللي هما حطيتكم ما تمشي à l'aise. Non, صحيح زاد حتى à distance مش كيما moi انا واحدة من الناس en présentiel ياسر نكبتي معايا من عند prof ولا حكاية في l'en ligne جملة monsieur. Bon, c'est mieux que rien. صحيح. عاشا خاطر j'imagine تو جماعة chimie ولا واحد كيف ils vont faire ولا واحد يقرا ميكانيك ولا je sais pas. صحيح بالرسمي. Donc toujours c'est mieux que rien. باهي هاي je vous laisse تعملوا ضربات ومن بعد on fait le point. Allô, allô. Aussi, أيوة. Bon. اي اي ولاد راهو الخدمه تجي يعني بالك وقت انا كنت ingénieur, je passe, bon, c'est vrai انتم prépa انتم مش ingénieur انا algorithmique, développement, je passe مثلا 6 7 سوايع دوب نروح للدار, je fais que ça, je تشد logiciel نقعد نخدم بيه حتى لين نشربه كله فهمت. Et ça, c'est l'apprentissage. Vous êtes dans l'âge خاطر مش حلو من بعد في واحد quatrième année ولا cinquième année ingénieur مش يعاود يرجع les ABC هذاك علاش je vois اللي في ال deuxième année il faut apprendre beaucoup de choses باش من بعد vous aurez l'opportunité de découvrir d'autres choses يعني مثلا في. Et ça, c'est très important. الاختي 3 سنين كلهم نجحوا دوكم اللي عملوا licence. اي مسيو كلهم تعديو cycle. حتى اللي ذوكم الثلاثه اللي بقاو. اي ما خرج قرار العباد الكل تعديو cycle ingénieur. شوف شو. Bon, ان شاء الله la même chose. Bon, c'est absurde, انا ma philosophie, je vois, il faut mettre le concours première année بعد deuxième année كل واحد يمشي يشد سميتو. C'est pas le moment de faire un deuxième concours في deuxième année. Bon, c'est ma vision des choses, hein. Malheureusement, je ne suis pas le ministre. C'est inutile de faire une prépa عام 2020 فيها عامين. Peut-être انا وقت قريت يعني عندي 20 سنه التالي يمكن لو prépa تعمل فيها العامين ما عندها حتى raison d'être. هو مسيو تنجم كانوا ينجموا مثلا من الاول ال fac ما يقبلوش فيها برشا و direct تكون école d'ingénieurs معناتها خاطر مسيو اللي العباد اللي داخلين في ال bac moyenne تهم ça va بالباهي معناها مزمر فينا تلقاه 16,5, donc حتى من بعد معناها حتى اذا كان العباد الكل تخدم والعباد الكل ما شاء الله عليها ماهيش باش فما عباد باش يتظلموا quand même تاع niveau هم ما يستحقش انهم يتكنسوا. هي ma philosophie اللي هو يصير ال concours في ال première année. À la fin de la première année تعملوا un concours au niveau de l'établissement. بعد كل واحد il prend son chemin ويكمل على روحه زيد يعني في RT2 تعاود déjà تولي تبدل شويه في ال plan d'études وتولي c'est mieux مثلا des modules théoriques يهبطوا ال deuxième année, des modules pratiques يطلعوا ال troisième année, ainsi de suite, c'est mieux يعني واحد او زيد يعني deuxième année بعد ما تعديت l'effort بعد يجي deuxième année, bon, il va passer prépa ولا je sais pas هاو تخرج من الحومه واحد متعدي في الشارع عامل biologie يجي يولي ingénieur ولا واحد عامل licence c'est ما نقص في حد حد راهو فهمت كيفاش, mais c'est la vérité فهمتي. Tu peux avoir un diplôme de licence tu peux par la suite تحط 16 مليون ولا 17 مليون, tu auras ton diplôme. Bon, c'est un discours bon, pas غالب يعني c'est comme ça. Donc, il faut qu'il y a des gens qui ont le courage de le faire. Espérons, ça arrivera un jour. Allez, je vous laisse travailler. Donc, vous allez lire le document en diagonale. Si vous avez des questions, je vais y répondre. Sinon, vous allez le faire à la maison. D'accord? Monsieur? Oui. Monsieur, بالله لحظة في l'étape 3 B قال لي فما texte supposé وين layer 7. Partie 1 ولا partie 3? 3. Étape 3. Partie 3 étape يظهر لي B لحظة. اي ال B c'est HTTP. اي هكا قال لي assurez-vous que l'onglet OSI KD KD بعد قال لي quel est le texte affiché à côté de l'étiquette layer 7 انا ما لقيت شيء مسيو غادي. لقيت juste deux points وفارغه معناها. زيد بربشها من بعد partager لي l'écran تاعك. باهي أميمة. حاضر. هاي je vous laisse travailler.